company namba yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo Ekeonga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Kichwa njicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe. Hausina mega umekufa geto wewe. Acha michezo yenu ya kufia geto wewe. Najma. Najma. Kama kawaida kama dawa una hagoteba authentic dance Uhuru korwa senseme yo yege karoli tukuli alero mwanchwa omo ligereri magega yokanyora igikaro aya masa ya mukorwa se dance Uhuru authentic dance Uhuru ase alekugamba ya masa ya mo na Dr. Enoch Ondari oyo orokiganga yo chikoli gikaro kyo gavana abwe county ya Kisii asaba chali bonne bu mwaka bwechirubere na 2025 nigabono tokogenda ya masa ya mogo ikase Ekeonga Chinsa Inye chiri ngongoro kwaro ni Ototo nyangiri kuranza mimenyelio niko tokubwatara nere Wilson Makori. Stokome muna litukolia lero nigo Ekeombe kia Red Cross kubwatirana amono bokwali bwe county ya Kisii banyaka bakubwatoka amegerio gochia ase abantu na morokererio anene mono chinjira a chio kurigereria na kurwania emerero ekaro yanyaka bage gwateka nigo murobelio yokorekana obugatekati bwomochie obosongo bana gutumanya mulikito Sam biyenda Ensemo ya kaunti ya Kisii ikurigereria emechando yeme basokano nabono olibumorero bwaterana na Red Cross naboigo Ekeombe kia NTSA nigo bakora etaro asumuchi bosongo iliyo korwa amorokereria yo gwetangana emebasokano buna iliyo yomorero yajipara neyende
etara yabo nigegocha engaki babwata omurobore obwo gosangiriria ebitoki eliogosira emiremo yabo eliokworokia obomwanya bantu abaminto batebire rere twatware tare nene yabene ase Red Cross yabangete yogosangiriria ebitoki bigocha koyekonya kare gocha kogendera gochibosio mbabwate target yabo ye milioni 10 batagete gosangiriria nturamanyire nga baikire goika bono lakini nabo ntaete goteba nga Red Cross yamo 9 Kisii County Government. And the theme of this year is strength in diversity. So we are pulling resources together to be able to support in disaster preparedness, mitigation, and response as a county. Much of the resources we are collecting here, we're planning to be able to give capacity to our communities to be able to respond during disasters, during emergencies, during accidents, during times of need, and therefore we agree with the mandate of the Red Cross in this journey. gukwana asenseme yo omo director otenerete semo yemebasokano nigatebire batingiriye obokoreri bwabo liokurwa obokonyi kero emebasokano yemerero yatokire n'abalimi omuriro barayiga bane bagokora esegenzo ye county ya Kisii igotwachi chama esegenzo yo make sure nga emebasokano ao ekobase chipara cheito se chinyomba cheito na andonsi no nyase biashara etokobwatara nesegenzo yo gokonya abantu baito. Leo pia tumejumuika pamoja na Kenya Red Cross ambapo tunashirikiana na wao kwa ukaribu sana, haswa wakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na msaada iwapo kunatokea ajali, kwa sababu Waswahili wanasema ajali haina kinga. Na tunapongeza wote waliojumuika hapa ili tuweze kushirikiana na kukuja pamoja ili tuweze kusaidia wananchi kwa njia unaofaa. Aya nigagocha ekero muriro osambe semo yabonchereria babosongo bwangoiga ekero bono batebire mbachikorigereria emechando bagotwara ekogera bairegeka gwikirana ase ensemo yo mubasokano standard yeroro ya worldwide yo correspond ya disaster in 45 minutes nkobwatire no bwange bwasabwe kara mwarangeriwe lakini mapema monekera je byombo byana na byabire tayari go mugaba natokonyire byarosigu byabeire within Kisii County na bata correspond within 5 minutes. Outside Kisii County na bata correspond within 15 to 45 minutes. That is the maximum. Challenges no marito gotwara na to understaffed lakini ebingo shughulikerubira no mugabana na ne chipara chito ka sometimes chipara chikali je charose ku chipara chiri cha mumbu goikachigenda ngora nchitwara muchando. Challenge na nembwata ne yabantu baito bali bagochigokonywa ebagochibaicholera na ali tubwenta gokore scene umurira ali se babeire bagita abantu bana basinyuko so gochime nabanta ete matebya abantu baito ngakare incentive ne yabeire barulibaga asengicha abantu abo baito bande banyarako bagokonya abantu bande. Reporter ya Egetaseni kia Getembe Chinsa Miyenda Manjumurire kugani ngororo ase aborokigwa bali bali tshikuru westanga na chisabu chimbe amaliogo yogotindia na boigo gwechaya liko kolibya ase amasoma abo ayangorengana amo na wakil Dansani Omari unyara kabaga kurwa engwana yobo semia gochia se aborokigwa beskuru ya Moi High School Gesusu Erio koene kebuna aborokigwa bagendere gukina asubogima asegedini na samasomo umurubolio ogokorwa kiro mwaka asitam ya kabere eskuru ye secondary ya bamura ya Moi Gesusu ye gotoke bonge ya Nyaribari Masaba miye county ya Kisii ekoragwa na James Momanyi goli tukulia lero ya kora umurubuliga wa matuka tato ase bamwaligania omwakili Danstan Omari buno mogeni wesiko moyogo yega go chagete chuma goika igoro na rero ikeire litukoria okoyokora aiga se skuru yeito ya Moi Gesusu nigo ere okogani goito koranga abana baiga twaborokereiri biya igekerenga kyo moyogo iyo no kworokereria abana ngakibago chora chikosi chingiya chigo chikoba amatumaini asa matukare mutwe bamanyana kibago chichora elia kabere abana abaito asomorobirio yoiga igotoko baorokereria mangana yo bonyasaye asengenje yulitukoria gororie sabato ndwabwata abakwani bakita bagakwanira abana baiga egakogera kokina so bonyasaye na kikiragera abana abanyana ko babakogenderera nabo igotokurangeria aba members be community and the various professionals bachichaga iga bakwanira abana abaiga na kubaho gosemberinga na barabu na bakunyara kogendera buna bande bagendereire. In the education arena
We want all the stakeholders, parents, the students themselves, the teachers, and the public of goodwill to come together and support the education system, and especially now that we are transiting from the 844 to the competency-based education and the curriculum, that we need very heavy investment in terms of infrastructure, in terms of studios, playing fields, laboratories, workshops, and we cannot leave it to one sector alone. All of us must come together, combine our efforts so that we can build a strong education system for progress and prosperity. Ukwana chinga kicho mari nigakwanira kugania kugutwara umuruburi ngabuniga na muno asaboro kigwa asichinka negati yekisababu echo chikorera aboro kigwa sichinsemo au gukora boba samasomo nichinkwana bunichiga na kirakonye asogusira nonyene mbwa yaboro kigwa twakwanire asomuntu bwege songo twakwanire umuntu bwege swahili twakwanire umuntu bwege kegusi twakwanire ke Germany bali bako kwanike Germany twakwanire sign language elinde abana babaito kiagera abana bubako chikoba leaders baito ntwaba wakiri bona otore 21000 aba wakiri ngonya komenta bali no bakurwa abanyagetari inkomenta bali no bakurwa inwaba na habari no mugoja kurusia abantu ga abari mwabara no bago cyakurwa asenkwa naye omali wegegati yali abolia aborokigwa gokania n'ikitoro kinga kibagendrete na masomo wetanga kurwa sobotomeki wa maliogo yogutindia umanya igorubuna bakoligia amachibu asemelindo yobugima nakoba maiso igoro yichikosi bagochora chingaki bakogenderelie masomo abo challenges inchiro chikoruka lakini kirema abana babuna bonse mubaruke babegete uniform igo babwe kaine lakini behind their families babwate challenges abari mu babwate department ya chaplain ansiga babwate guidance and counseling department siga department to understand that social issue chigo impact on exams abari mu have done their best igo we have encouraged them to abairo chinguru chine kabisa abantu barabonse pio rochoro igorigo support yabana eskurega yabamura ya moi yesusu nigo yabere gati ekiskuru kiria kigokole buya ke masomo ase county ya Kisii nako basomo stali bosyo asogo chencha magema yaboro kigwa. We believe in ourselves. Nkuru terega seni kya Getembe litrene nguru kwa Daniel Wontiri. Mantumurigelio kubolia niko kwa rule goirwa ase abarai ao ime county ya Nyamira elio goncholia oborai ime county yo linde abamenyi be county banyaka bakwanyarira amagandero aniga kwanwa ase omega we kansa yamo na bana siasa bakorawa na Walter Chanwa aboigo igati ya MCF na gutumanya murikito Fatigade Kisemba. Abarai beserekari ye kaunti ya Nyamira baburiwe babukerere ase ogokora emirimo eyo bachoreretwe ryogukinya egesaku kyogosemeria ankyo okuburia okoiga ekwabwatukirwe n'omusike Dr. Walter Chanwa oyore oyomo bw'abanasiasa korwase kaunti ya Nyamira bagenderete kumerera amate hekerogo ky'obugavana bwa Nyamira oyoboigo omochirie oburai obube korwase serikali eyo ekoragwa n'omugavana Amos Nyaribo obwo bwagerire amagenderero atarakorekana tutagetomorembe na itoranyare kumenya society iramya sisi amatuka entre sisi abere nsete guchiagendera nsidia kwa kone ngende kwasaba ngelingo burai buikabobe bo preserve society eto elinde tutwale generation muchosyo yango darabo kulia bana oratwara mwaka nyumba otatagete kumanya niki abana bakulia niki abana bakubeka na Yesu kuba abana bagotia school fees nirenga mwana inata kete familia yo amali na bibweke na serikali onyo muragi tubeke kusiota gona na kwibito grato preserve bigo to konye linde torre ekegonie kubwati na ino bwati maya sokoro
gukwana ekero kyomoyega bwo gusangiriria erio kwagacha ekirisia kia Nyakiminja Katoliki omoyega oyo ikiranwa nomo MCA obonyamatuta na boigo uria ukiabonyoru abo ensemo yabo bamochia oburai bwaye omugavana Nyaribo na goteba ebiro byaikire ekaunti ya Nyamira ebwenderete gochora omurai w'echinguru oyo urakwamure amagenderero ayo akwamete lakini kile gari Jones kitu kile Haron waliopata kwa letiki tayo lakini yako katika wote akuta itakuwa nyomoro murabu ichinguru muro kwate niye ni yana ora korera abantu wetu mukanya ko ndo mwako ndoge ya kwata kwa dara uchini chemo bera niga nando mocha mani wetu para ndukuna para mwe mwe wete lakini wanya ngoro koranye wali bila kwa nyechamo chinguru ngwa chisaida okore no mongai nya sange moise no kore kwa kole mamoja kene kia na ndo chukura na kubolinga tunchiko kubolia mantrainga moncho mabai ensemo yende nigo aba MCA abaiga bakwanera obukurumi bore ase kigambiro kya Nyamira buna nigo yagerire okungusana na ogotindi kogenderete kwenekiwa kati yaba MCA ase bunge ye county eyo abantu bangu tubambere tikoti kitu Nyamira bali kutubambera bya kidi Nyamira the level of justice is for auction we want to see inge Nyamira nero prometiwe kina mnata kikeka tuare kote ofada moto saber egere awajani baito badogere tukamberi na biya bagamberi na biya batike kumberia abantu assembly yaite kwate mitane yonse wetera asaba jaji barababe bakuria maki moso ebina bya assembly yetu kubatikana boigo no gwikirana kwaye omuske Dr. Walter Chanwa ase kanisa eyo ya Nyakiminja nigo boigo aikirania eira ariete ase kiombe kya Nyamokeri gyokubabwatukera ebirogo 50 ndagete kwirari bageri batebi asante abantu baito bagaiga bonyamatuta na barugo bichora gaiga ekaro tuacha gaiga ne kanisa toja gokonya lakini tonyorangira ne twariete Nyamokeri saiga moino ekiombekera twabere ntere biro byonse biri mwatagete 50 mogenda umoino gaya mogenda okarega sino monyore bisabwe rinde mogenda inko reporter Getembe kurwase kanisa eyeiga ya Nyakiminja ejegotoke meye wodi ya Bonyamatuta West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba Omo county commissioner abwe county ya Trans Nzoia Moske Gideon Yaginyandricha niga na kiribu na ara niga gochikogenda kaba omukoleri we serikali yekura ono muraibu ense Moske William Samoei Ruto goika chinga kicho bocholewa na bumako gocha gose umwaka bwechirwe na 25 nebire chinga kyaranya kaba agakoimukia egetambokero korengana muna chinga kicho chiragani Moske Nyandricha niga leo kwana iga chinsemo chia bumachoge borobu asoma yoga mo matanga abantu bamuntu tunakolire gas for 28 years in serikali ya Kenya from 1997 ikona asante ngati ya Moi tukalelele serikali ya Moi paka akakura gasoka tukasoe serikali ya Kibaki tukanyeenda paka Kibaki agasoka kalchai Uhuru tukanyeenda paka agasoka nono iga ulingo kolere gasi igakuru Dr. William Samoei Ruto ulimere ngokolere gasi bono iga inga kurubono pakenga kiye sabari yitu ayechakire ya 2027 naonde na serikali ya William Ruto inga kiyiwika musi mirmonde binyanga ituguchi inga sibono tuna William Mora ile kia paka 27 nyuma yokoraki tuona ni nere ngokorera bono na kinataka tumanyege kogera kandi maataria karonguru speech ngosoma ngosoma speech kwa niaba ya Dr. William Samoei Ruto oyure president ingaki yibuika onde to bagikisera ni mugisha gocha muntebinga ekari mutane tutarere neri kanje gocha kotera abantu baminto injaba isimiwa abare gaiga igotu akorotega sinabara from 2013 to 2016 karongosoka kamuranje motegerere materi ekero tu akorete gasina buo Kisii county kende nkiare ngororo
tukaweka msingi na baba huko wale gaiga waheshimiwa bara babo bibao ekaunti yetu kayuye na gukorera omwancho omurigereri omurayi bwense musike William Samoei Ruto igabolia abaiboli koba maiso na boy na muno korokereria abana babo chitabi chingiya ne chingendo chingiya elio tiba kunyaraka bakumira n'abanyanyimbo ase chinjira chiobo tutukano omusike Ruto nigale kwana iga ase Chinsa moche Machakos asomo iga wekanisa. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. We will provide education. We will make sure they have quality health. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight. Religious leaders, let us. Mwancho muligere kirabu na tokorera amangana maye Ekeonga Chinsa nyeri tuko ria lero kwa niapa yo manyene egekaro authentic dance uru management yonsi ya Getembe na bonse bali twatarana kwa ngamangana ya gochire ase enjira engekima tokokwera ngambe mone sengenjo ogante ko bana Getembe TV Ekeonga kia mwamugusinjini ngoro kwa ronyo toto nyangiri kuranse mimenyererio tobatarana Wilson Makoli na boy kuranse ma transmission tobatarana ere Mike twara gotokobya. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika ngagicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo irangene eduka ya Safaricom boigo
ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.